Pero é verdad que non vai cansado. Sí, ah, vale. Pois delante. Ai, Ao menos unha noite inteira. Chegan dous. Chegan dous. Carlota, a donde vas? Comemos aí abajo nos. Ahora mismo recollemos e A canto? A 7. A 30, como os vendíamos, non? Canto dixo? Que dixo? A 7. Ai, me cago na leche. Parece mentira, esa xente estará... Pensará que o mundo está... Eu non sei a donde van a comprar o de comer e até que lle romper a cabeza a xente. Eh? Jolín.